Сәлем! Дене мүшелері. Бас, бас. Шаш, шаш. Көз, көз. Қас, қас. Кірпік, кірпік. Морын, морын. Бет, бет. Ауыз, ауыз. Тіл, тіл. Тіс, тіс. Құлақ, құлақ. Мойын, мойын. Кеуде, кеуде. Іш, іш. Қол, қол. Саусақ, саусақ. Шынтақ, шынтақ. Аяқ, аяқ. Тізе, тізе. Қайталаймыз. Бас, көз, мұрын, ауыз, тіл, тіс. Бет, мойын, кеуде, іш, қол, саусақ, аяқ, тізе. Сау бол!